Gara-gara terlalu banyak makan. Hutan Flona memang indah. Pepohonan begitu rimbun. Dan sumber air pun begitu melimpah. Pesona ini mampu menarik siapapun untuk singgah. Dia adalah Fred, burung pipit jantan bertubuh mungil. Pohon ini bagus sekali. Ada lubangnya juga. Sepertinya luas juga. Masuk dulu Dalam sini sungguh adem dan sejuk. Cocok untuk dijadikan rumah. Oke, aku akan tinggal di sini. Suasananya juga tenang. Aku suka. Hei, di bawah ada buah kelengkeng rupanya. Aku tidak perlu jauh-jauh mencari makan. Fred lalu bergegas terbang ke pohon kelengkeng tersebut. Enak kalau ada makanan dekat begini. Tidak perlu capek-capek terbang jauh.